Deputadu Bankada PD António da Conceição Kalohan kritika Ministériu Administrasaun Estatál tanba utiliza lian Tetun hodi pronúnsiu detallu kona-ba selebrasaun proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 48 ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál foin lalais ne'e. Ne'e ha'u-nia intensaun ne'e korrije para ita hotu bele di'ak. Primeiru, atu fó parabéns, mai saudade temi parabéns tanba selebrasaun ida 28 ne'e retrosesu. Retrosesu iha nia forma de organizasaun, tanba ita 23 anos ona restaurasaun. Ministru organiza eventu barak tebes, iha governasaun sira kotuk kapás. Mas ida foin daudaun ne'e ami hamriik, tuur hamriik, tuur internasionál sira sorte be, ami tuur besik sira para sira haree ami-nia jestu sira halo tuir. Lain karik ka lae. Sira mós bele balu bubar tan karik. Tanba ko'alia de'it Tetun de'it. Tetun língua nasionál, mas tenke hanoin internasionál sira mós. Ne'e observasaun de'it para ida oin mai de 2024 orsamentu ne'e, ne'e sai di'ak liután, señór ministru. Ida-ne'e, lalika hola ida-ne'e ba resposta ida, tanba ne'e, buat baibain.